Apni khan bi Facebook te apni khan laga page tu monetize hoise aro apni khan ketia payout account set up kuribo na, apni khan business type to hodai individual rakhibole napauribi. Kile hoile apni individual narakhi kena dusra rakhise koile to ketia bi apni laga account te poisa nahibo. Apni hodai individual rakhibole napauribi. Hoile bi by chance apni khan kunba etu individual nahoi kena dusra di kena ase, non profit nahoile public corporation, partnership, private corporation, enika alag alag rakhi kena ase koile to ketia bi etu change tu kuribo naparibo. Hoile bi apni khan Facebook team logote contact kuri kena notun payout account khulibole lagibo. Aro etu kenika khulibo koile apni khan YouTube videos khan sai kena bi khulibole paribo, hoile bi problem ekta ase. Apni khan ketia YouTube video sai kena tai khan laga step follow kuri kuri kena khulibo, apni laga notun account tu khulibole paribo, hoile bi notun account para poisa kamabo ketia bi naparibo. Etu karne apni khan enika problem khan log napabo karne ami logote contact kuribo paribo. Ena kuri kena ketia ami para apni khan laga account tu notun khuli dise koile apni laga notun account para hi poisa tu kama shuru hobo. Apni laga purana account tu sob para opor te thaki, etu para kuntu account opor te ase tate para poisa kamai. Aro notun account tu niche te thakibo, etu para ketia bi niche wala account para tu poisa nakamai. Hoile bi ami para apni khan karne khuli dise koile ulta purana account tu niche te ahibo aro notun account tu opor te ahibo aro tate para poisa kama shuru hoi jabo. Etu para apni khan nijor opor te ase, apni khan nijor enika YouTube videos khan sai kena apni khan by chance payout account te galti hoise koile apni khan tai khan logo piche kuri kuri kena thik kuribo na ami laga modot loi kena kuribo, etu apni khan laga opor te ase. Faisla tu apni khan loi lobi.